Соьлжа-ГӀала кема кхаьчна тахана Иракъера Ибрагимов Хьадис валош. Хьалхо Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга дехар динера кӀентан нанас Иракъера шен кӀант цӀа верзош гӀо доьхуш. Масех шо хьалха шен ненаца цхьаьна Шема дӀавигина хиллера Хьадис. Цигара кхозза шен кӀантаца ядагӀоьртича, шарӀан кхело оцу пачхьалкхера араяьккхинера нана, карара кӀант схьа а воккхуш. Ткъа оцу юкъанна Гуьржийчуьра 35 шо долу Тахасашвили Руслан вийна Шемахь. Иза кхалхарх тоьшалла дина цуьнан пӀаьнказарчу гергарчара а. Масех бутт хьалха вийна Тахасашвили Шемахь. Цуьнан гергарчара даре дарца, амма кхаьрга хаам дукха хан йоццуш бина. 2014-чу шарахь Шема дӀа а вахана, Ислам пачхьалкх шех олучу тобанах дӀакхеттера Руслан. Нохчийчохь Росгвардин тӀелата кечлуш хилла Ислам пачхьалкх шех олучу тобанан кхо агӀонча лаьцна аьлла, яздо зорбанашкахь. Дийцарехь, шеца школехь цхьаьна дешначу шина накъостаца даишхойн видеошка хьоьжуш, тоба вовшахтоьхна хилла царех цхьаммо. Соьлжа-ГӀалахь уьш гуллучу хӀусамах хьаьвсича, полисхошна карийна герз а, бомбанаш муха ю хьоьху инструкцеш а. Ларам боцуш Ӏедалх, пачхьалкхан символех, юкъараллех къамелаш дечарна а, харц информаци яржочарна а тӀе жоьпалла дожош низаман проект чекхъяьлла еарин дийнахь Пачхьалкхан Думехь. Низам къобалдинчул тӀаьхьа Ӏедал сийсаздеш, социал машанашкахь посташ зорбане йохучарна а, фейк хаамаш баржочарна а ахчан барамехь гӀуданаш деттар ду. Адам дешан маьршо лакъор ду иза бохуш, дуьхьал бу низамна бакъонашларъярхой а, журналисташ а. Соьлжа-ГӀаларчу кхиазхочо Альтемиров Абубакара схьаэца герга болчу гӀирсах аьзнийн Ӏаса кхоьллина бӀаьрзечу нахана аьлла. Шен Ӏаса муха йина Абубакара шуьйра дуьйцуш дац, индустрин шпионаж юкъахь лелаш хиларна. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.